En disem Video moak ekj well wieda Kjees un Nacho Kjees un ekj well junt wiesen, woo wie daut doonen, daut daut gaunz jesunt es. Welcome to ons Channel Tus oppem Hoff. Wie sent ne Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop, jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie ne scheene Tiet han, dit Video de Lenjd to kjikjen, waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie dit jlikjen, dän Subscribe-Button opptodrekjen. Soo, hia en disen Gropen well ekj nu noch dän aundren Kjees moaken. Daut es een Velveeta Kjees. Un twee Gloonen Malkj well ekj to dit brucken. Dit es de Malkj von vondoag zemorjes groots moaken. Ekj doo dän Schmaunt doa aula mank loten. Daut schauft, daut ekj doa kaun waut Schmaunt drauf schapen, oba dan jeft daut nich soon weekja Kjees. Un ekj jleich sea dän weekjen Velveeta Kjees. Hab mol biem Stua Velveeta Kjees jekoft. Ekj moak latst een Bilt, soo ekj well noch met äwa daut gonen, waut aules en dän Kjees bennen es. Soo, hia well ekj nu eemol een bät äwa de Dinja äwagonen, waut en jekoften Velveeta Kjees bennen sent. Ekj doo mie daut een bät noseenen, ekj hab mie daut hia oppjeschräwen, doa sent 19 veschiedne Ingredients bennen. Soo, daut sent sea väl, waut doa mank sent. Oba doa sent waut Ingredients, waut mie soo lat, daut es veleicht doljebroaken. Wäajens daut sajcht skim milk and milk. Daut meent, doa es Malkj bennen, waut nich Schmaunt mank haft, un dan noch bloos jeweenelje Malkj. Soo, daut wudd veleicht dan fa eent talen. Oba de Uasoak, wäajen waut ekj daut uk soo jleich selfst to moaken, es wäajen dee Dinja proowen von wajch to bliewen, waut doa soo sea onjesunt sent. Un de dredde Ingredient en dit sajcht, doa es Canola Oil mank. Canola Oil bruck wie en ons Hus nich bennen. Groots wäajen daut es sea onjesunt. Un dan sent doa Malkj Proteins mank. Ekj weet nich, aus dee doa dan han noch besied Malkj Proteins mank. Un dan es doa Sodium Phosphate mank. Un daut es aulemol soont, waut ekj uk wudd denkjen, wua wie wudden proowen von wajch to bliewen. Phosphate es uk waut, waut en Foaw un en Farnitz bennen es. Un daut woat meist secha hia bennen veleicht jebrukt, om daut goot to hoolen. Ekj weet daut nich mea, ekj hab mie nich soo wiet nojeseenen. Maltodextrin es hia mank. Maltodextrin deit vea mol bosja Zocka enne Hecht brinjen, aus wan wie wudden jeweeneljen Zocka äten. Soo, daut es uk waut, waut wie wudden wellen oppaussen, daut wie daut nich wudden wellen to ons nämen, wan nich needich wia. Un dan sajcht daut, doa es Whey mank, daut es Woarikj, soo daut deit je aulemol Woarikj jeft daut doa mank. Soo, ekj weet nich, wuarom hia dan noch wudd veleicht apoat soont daut mank jedonen sennen. Un Solt, Solt hab ekj doa uk mank. Calcium Phosphate, Lactic Acid un Ascorbic Acid. Un daut sajcht, daut es aula as a preservative. Daut es aules, om daut daut soo lang goot bliewen. Un groots Velveeta Kjees em Stua, daut es nich em Iesschaup. Daut es eefach buten em Shelf. Un daut es krakjt wäajen doa soo sea väl Preservatives mank sent. Doawäajen kaun ekj daut buten han, daut dee daut nich brucken em Iesschaup bennen han. Un dan han dee apoat, sajcht daut, Milk Fat. Ekj weet nich, han dee dan ieescht daut Schmaunt doa rauf jeschapt un dan doa een aundret Milk Fat mank, ekj weet nich. Oba aulemol, daut es soo sea väl met daut ieescht woat jedonen, daut wie ons daut kjennen denkjen, daut es uk nich mea daut, waut daut wudd sellen sennen. Dan es doa Sodium Alginate, doa sent een Deel von dise, kaun ekj meist mol sajen. Un Sodium Citrate, un doa sent Enzymes mank, un dan sent hia twee Stekj, waut dee sajen, waut doa fa Kjlia es. Un eent es de Annatto Color, un daut darf nich onbedinjt onjesunt sennen, un daut aundre, dän hab ekj mie nich nojeseenen. Un daut woat bie mie sennen, daut et noch eene deepe Kjlia saul jäwen. Un dan noch Cheese Culture un dan noch besied Vitamin A, waut dee doa mank han. Soo daut jeft 19 veschiedne Sorten, waut em Stua jekoften Velveeta Kjees mank sent. Un ekj hab mie nu nich nojeseenen, wan eena Nacho Kjees wudd, wudden veleicht meist deselwje Ingredients bennen sennen. Oba ekj denkj, bloos doa sent sea väl aundre Ingredients mank un soont, waut doa nich goot es fa ons Kjarpa. Soo, wan wie ons daut kjennen selfst moaken, es ons bloos sea väl bäta. Oba hia hab ekj een Thermometer. Dän hab ekj mie enjestalt bie 139, bie 140 well ekj dise Malkj loten woaren, oba jo, dee saul mie een bät äwaweeten loten. Soo, ekj woa hia nu sacht oppwoamen bie 140 un dan woa wie doa waut mank. Soo, wäarent dise Malkj hia opphitten deit, woa ekj mie daut hia aula reed moaken. De Botta hab ekj hia aul. Mie fält een Ätläpel Botta fa jieda Gallon Malkj. Ekj hab twee Gallons, soo dit es een Uagenmot, onjefäa 2 Ätläpel Botta. Un mie fält een Ätläpel Citric Acid fa jieda Gallon Malkj. Soo, ekj hab twee, woa ekj 2 Ätläpel voll Citric Acid. Un dit Citric Acid doo ekj Wota nopp. Bloos es dit hia Wota nopp un dan lot daut doa vedeiwen, daut woa ekj lota noch omrieren. Nu, citric acid, daut es waut von Frucht jenomen es. Ekj weet, doa sent nu aul aundre Wäaj, woo dee citric acid moaken, oba ekj proow mau daut to kjrieen, waut ekj weet, waut von Frucht jenomen es. Soo aus Zitroonen, Aupelsien un Pineapple, dee haben doll citric acid. Wan jie nich weeten, waut citric acid es, wan jie mau wudden sea väl Pineapple äten, dan wudd jie eene schlemme Tung kjrieen. Un daut es daut citric acid, doa mank waut de schlemme Tung jäwen deit, daut es een bät soo fräten, daut es een bät soo waut daut acidic moaken deit. Soo, daut es waut ekj hia hab. Un hia well ekj noch Backsoda nämen. Un mie fält een haulwa Teeläpel fa eene Gallon. Soo ekj woa dan twee haulwe Teeläpels voll Backsoda doa nämen. Un mie fält een haulwa Teeläpel Solt fa eene Gallon. Soo dan fält mie dree Teeläpel fa twee Gallon. Un dree Teeläpel es krakjt een Ätläpel, soo ekj woa een Ätläpel brucken. Toom dit Solt, daut doo ekj mank Botta, wiels daut doo ekj doa toojlikj mank. Soo, nu woa wie wachten, bat de Malkj heet es, un dan woa ekj daut citric acid doa mank. Noch eent, waut ekj nich aun jedocht haud, dän es waut de Malkj hia woam woaren deit, woa ekj hia dit Plotje mie met Botta aunrubblen. 'Cause dit es waut ekj nu well brucken, toom daut Kjees nenjeeten, wua daut saul bie dikj woaren, daut ekj een bät soon Block kjrie von Kjees. De Botta es een bät hoat, es nich oppjewossen, oba ekj woa hia bloos rubblen, bat ekj aulawäajen een bät Botta aun hab. Un daut daut halpt, daut daut Kjees doa nu nich soo sea aunbacken deit. Un ekj kaun fa dit uk parchment paper brucken, oba soone Dinja waut eena bloos, also wan ekj hia dan wudd parchment paper brucken, wudd ekj bloos eemol brucken kjennen, wudd ekj daut soo wajchschmieten. Un dan proow ekj emma dan een aundren Wajch to finjen. Krakjt soo aus met paper towel. Soo aus met soone Flakj Papia enne Kjäakj. Doa toojlikj ekj uk dan leewa bloos zeichnende Napkins, soo aus daut to brucken, waut ekj utwauschen kaun. Un soo aus daut opp aule Wäaj, wua ekj kaun, Dinja brucken, waut doa wada to brucken gonen, daut ekj daut spoaren kaun, daut es waut ekj dan wudd leewa choosen. Soo, miene Malkj, dee deed väl too hastich, väl too heet woaren. Soo, nu hab ekj dee en kolt Wota jesat, oba ekj kaun seenen, jo, dee bosich rauf. Soo, nu woa ekj dee trigj doa rut un dan woa ekj daut citric acid doa mank. Soo, bie dise Malkj sie ekj een bät picky. Daut saul krakjt daut soo woam sennen, bie 140, wiels mie spieet sikj soo, daut moakt eefach een Unjascheet. Soo, dit es daut citric acid, waut ekj ieescht met Wota bejeeten. Nu woa ekj daut hia mank jeeten. Un wua jie fuaz seenen kjennen, waut dit deit. Kjikj, fangt aul aun woarich rut to komen. Ekj woa dit bloos een bät rieren, bat daut doa eemol aula mank jerieet es. Dit es emma sea fun fa mie, om daut to seenen, woo hastich daut reacting deit. Soo, nu jeft daut doa Kjees mank. Soo, nu woa ekj daut fa 5 Minuten stonen loten. Soo, 5 Minuten sent om. Un ekj woa dit hia nu, ekj hab hia, waut ekj nich, jie woaren seenen kjennen. Een bät noda holen. Ekj hab hia een Säw un eene groote Kom bie. Nu woa ekj dit aufseenen. Dit woa ekj doa rut seenen. Daut spretzt oba soo, jo. Soo, disen Kjees moaken, daut jeft een doll woarich un daut jeft nich een doll Kjees. Von doa no woo väl Malkj eena haft. Es meistens woarich. Soo, un nu woa ekj met dit bloos bät dit rom, bat daut woarich hia rauf jekomen es. Woa ekj wiesen, wan daut ieescht goot es. Soo, ekj doo hia bloos een Rund dit. Un soo väl dolla daut woarich doa auf seenen deit, daut daut Kjees toopbacken. Soo, daut kaun von daut doa daut backt aun dän Ball aun. Soo, ekj woa bloos noch een bät lenja, soo bat ekj daut doa een bät dolla aula von daut Säw loos hab. Un dan Tiet daut jie daut woarich doa noch een bät dolla aufseenen. Soo, ekj jleew dit es goot. Nu woa ekj daut trigj en dänselwjen Gropen nämen, wua ekj daut benn haud. Trigj opp dän Brenna nopp. Nu woa ekj daut aun meddel Hett oppwoamen. Un eenjemol, wan ekj soo bosich sie, dan wudd ekj daut noch een bät hecha aus meddel Hett. Oba ekj mott hia sea oppaussen, daut mie daut nich aunbrennen woat. Daut deit sea leicht aunbrennen. Un nu woa ekj bloos rieren, secha moaken, daut de Hett aulawäajen een bät äwareen es. Soo, dit fangt aun een kjlien bät soon Rakjajet to jäwen, aus to seenen, daut et aul fein woam woat. Soo, nu woa ekj de Botta un daut Solt doamank. Noch een bät aunjebackt. Nu sitt daut noch een kjlien bät soo grümmlich. Soo, waut wie nu seenen doonen, es daut daut gaunz glaut saul loten, een feinet glautet Biet. Soo lang woa ekj daut rieren un oppwoamen. Ekj weet nich, aus jie seenen kjennen, wan daut aum unja aum Bodem jewast es, wan ekj daut doa met soo loos doo, doa sitt daut uk glaut. Un soo, ekj woa hia bloos soo lang rieren, bat daut aula woat soo schmock glaut loten. Soo, nu woa jie seenen kjennen, nu es daut een soon Biet eefach. Gaunz rakjrich, gaunz glaut. Soo, nu sent wie reed fa dän näakjsten Staup. Un nu woa ekj de Hett läaja schruwen. Tweschen läach un meddel Hett. Wäajens, jo, nu fangt daut aul äwen aum Bodem een kjlien bät aun soo auntobacken. Soo, nu woa ekj daut Backsoda hia mank. Een Teeläpel Backsoda. Un dit es wanea daut noch dolla brukt aunkjemt, daut daut bloos well aunbacken un aunbrennen. Daut es wuarom ekj de Hett uk läaja schruwen doo. Waut jie seenen, daut schiemt sea opp. Un hia kaun ekj nu nich fuat gonen tweschen. Ekj mott de gaunze Tiet äwa rieren. Ekj jleew, mien Brenna schauft nich. Ekj jleew, daut es too heet. Tweschen eemol tooschruwen. Jeweenlich well wieda Kjees, daut wudd een jäla Kjees sennen, oba ekj doo nich de Klieren brucken, om onsen Kjees klierich moaken. Daut es nich onbedinjt, daut daut doaf onjesunt sennen, oba ekj hab mie daut bloos noch kjeenmol nich bestalt, om de Klieren doabie moaken. Wäajens een Jeschmack deit daut nich werkjlich doatoo jäwen, daut es dolla fa de Uagen. Soo, wie doonen dan bloos met witten Kjees. Un daut woat een Stootje dieren. Soo, hia bloos rieren un rieren, bat daut Schuim gaunz wajch es. Soo, nu woa jie seenen kjennen, daut Schuim es wajch. Es daut bloos soon dennet Kjees. Nu sie ekj reed, om daut en Plotje nenjeeten. Soo, dit Poat, daut mott eena emma een bät bosich doonen, wiels daut sea bosich aunfangt dikj to woaren, de Kjees. Besonda wan eena haft een bät em Gropen benn jeloten, bloos een Schichtje, daut deit bloos sea bosich. Soo kjenn jie seenen, dit es aul gaunz dikj. Ekj woa daut doa wäajens nämen. Mank disen Kjees kaun eena uk irjent waut fa een Jeschmack biebrinjen, irjent waut fa Herbs ooda Chilis. Soo, näakjstet woa ekj hia een Plastik äwa. Ekj jleich nich soo aus dit Plastik to brucken. Oba ekj hab noch nich een aundren Wajch utjefungen, woo daut fein schaufen deit, daut dee von bowen nich bedräjen deit. Soo, daut doo ekj doa gaunz nopp, daut dee nich von bowen woat eene hoade Kaunt kjrieen. Soo, soo es dit. Un dan es dee reed toom em Iesschaup nämen. Un daut jeit von 4 bat 6 Stunden, bat dee dan fein gaunz derchjekjeelt es un dee hoat es un reed toom brucken. Un woa ekj junt wiesen, to waut wie dän brucken. Soo, hia well ekj junt eemol een bät wiesen, dis Gropen. Daut es nich werkjlich aunjebrennt, oba es aunjebackt. Disen Gropen rein moaken, daut jeit nich soo scheen. Soo, waut ekj doo, es nu fuaz, wan dee ladich es un dee es noch heet, woa ekj de Wota nämen, dän toodakjen un dan dän Stootje stonen loten, dan es daut noch bät leichta, dän rein to moaken, aus wan ekj daut nu wudd proowen loos to kjleiwen. Daut es nu doawäajen uk schwoa noch. Jie seenen kjennen, daut es too faust, daut es backa. Daut es nu doawäajen uk noch nich gaunz leicht, oba daut moakt daut leichta. Gooden Morjen. Soo, daut es de näakjste Dach. Daut es vondoag zemorjes werkjlich aul een bät kjeel. Mie spält, ekj mott een bät Sweater auntrakjen. Soo, dis Kjees, ekj haud jistren uk ech Tiet om dän ut dän Iesschaup rut to nämen. Soo, nu well ekj junt een poa veschiedne Wäaj wiesen, woo ekj dän brucken doo. Dän schauft bloos jrod soo eefach to äten, to Strämelkjes schnieden un dän äten. Un, oba doa sent uk veschiedne Wäaj, woo wie dän em Äten brucken doonen. Daut ieeschte nu well ekj een Nacho-Kjees moaken. Daut daut soon dennet es, toom Nachos moaken, äwa de Nachos schapen. Daut ekj hia bloos eemol de Kaunten loos moaken. Eenjemol kjemt dee doa fein rut un eenjemol es et een bät schwanda. Soo, mol seenen, woo daut daut baste woat schaufen vondoag. Un wie loten am soo, dee lot doa unjen fein loos. Oops. Doa. Es een bät hia bennen jebläwen, soo doa woa ekj noch met een Jietsläpel rut, oba ekj uk brucken toom mank dän Nacho-Kjees. Oba ekj woa dän hia bloos nu to denne Strämelkjes schnieden un dan dän em Gropen nämen. Daut es een weekja Kjees, dee kjemt doa fein loos. Soo, ekj hab dit Kjees hia nu aun meddel jehakt. Un nu woa ekj daut bloos met to fiene Bieta moaken. Daut fangt doa unjen aul aun met opptodeiwen, soo aus jie daut seenen kjennen. Doa unjen, dis Kjees deit sea, sea leicht veschmelten. Soo, dän Tiet waut daut Kjees doa veschmelten deit, woa ekj de Seasonings hia reed moaken. Un eena wudd jlikj kjennen, waut emma eena jlikjen deit hia mank, oba wie jlikjen doa een bät Chili Powder mank. Ekj hab mau jlikj rein krakjt enne Mot, oba jo, ekj woa dan soo stoakj. Un een bät Turmeric un dan noch Tschesnikj un Zippelpulva. Un daut woa ekj doa oba noch nich fuaz mank. Ekj woa wachten, bat daut fein oppjedeift es. Un daut woat uk too dikj sennen, soo ekj woa doa dan lota emma noch Malkj mank jeeten, daut daut nich soo dikj es. Un Solt woa ekj hia nich mank, wiels Solt haud ekj mank dän Kjees. Soo, nu deit daut aul noch soo oppdeiwen, nu mott ekj aul noch pinkjlich rieren, wiels dit well dan soo leicht doa unjen aunbacken. Oba ekj well doa nich Malkj mank jeeten, ea daut fein oppjedeift es, dan kunn daut bie mie bietrich woaren. Ekj well bloos noch een Stekj lenja rieren, bat daut fein veschmolten es. Soo, ekj woa nu hia waut Malkj mank jeeten. Ekj woa bloos een bät, bat mie daut soo lat, daut daut jenuach es. Un dan woat daut noch een Stekj dieren, bat dise Malkj uk woat woam sennen, bat sikj daut woat fein loten derchenaunda rieren. Soo, ekj hab äwa däm mie en soone Fada jenomen. Un nu es de Malkj aul noch woam, soo nu deit daut aul fein derchrieren. Un mie lat daut soo, ekj woa noch een bät mea Malkj doamank moaken. Wäajen wan daut nu ea noch dan lat, wan daut een kjlien bät aufkjeelen woat, dan woat daut aul fuaz een noch bät dikja woaren. Un ekj well daut oba soo haben, daut daut saul soo denn sennen aus een Nacho-Kjees. Toom äwa de Nachos schapen. Un nu, jleew ekj, woa ekj dise Seasonings doamank. Ekj woa bloos secha moaken, ekj dee met soo fein derchjerieet hab. Un wan ekj opp eemol wudd haben een bät too väl Malkj jemoakt, dan wudd ekj bloos noch eemol een bät mea Kjees, wudd wäajen nich soo schlemm sennen. Un nu woa ekj bloos rieren un daut noch heeta moaken, bat daut bie een Broden es, dan jlikj woaren dise Butakjes aula vedeift sennen. Soo, mie lat soo, dit es goot. De Butakjes von de Seasonings, waut ekj doamank doo, dee sent fein vedeift. Dit es nu veleicht een kjlien bät denna aus jeweenelja Nacho-Kjees wudd sennen, oba wan ekj waut tooschruwen un een kjlien bät stonen loten, daut woat meist fuaz dikja woaren. Soo, daut es waut ekj woa doonen. Waut tooschruwen un een poa Minuten stonen loten un dan woa wie ons Nachos reed moaken. Soo, nu woa ekj junt noch een kjlien wiesen, waut wie disen Kjees foaken brucken doonen. Un nu woa ekj denne Schaubekjes schnieden. Soone denne, aus eena wudd aum Stua foaken de enjerolde Bieekja Kjees kjeepen. Daut es de Schaubekjes toom en een Sandwich nämen. Un dan woa ekj een Grilled Cheese Sandwich moaken. Ekj hab jistren eene fresche Sort Broot jebackt. Dit haft Kjees mank un dan noch waut Herbs. Daut es, woo wie Herbs opp Dietsch sajen, wudd daut Kjriedari sennen. Soo, krakjt von dit woa ekj brucken. Un dan woa ekj mien Grilled Cheese Sandwich moaken. Eena wudd je doa ieescht waut nämen kjennen, oba ekj woa vondoag bloos Kjees doa nämen. Daut rikjt sikj sea, sea scheen. Soo, daut ieeschte woa ekj mie dise twee Schnäden Tweeback hia bennen een bät reeschen. Dit schauft krakjt soo aus ieescht een aundra Toaster deit. Ekj hab mienen aundren Toaster dan mol oppjerieemt, wan ekj disen hab, dan kaun ekj mea brucken. Soo, ekj doo een kjlien bät reeschen, dan woa ekj wiesen, waut ekj dan woa. Soo, hia hab ekj miene twee Schnäden Tweeback nu. Dise Paun es heet. Ekj woa mie een bät Botta nämen. Daut een bät schmierzich moaken. Ekj hab nu toojestonen, wan ekj noch väl heeta woat woaren, soo woat et veleicht waut hastich sea vebrennen. Un dan woa ekj mienen Kjees hia nämen. Un dan woa ekj mie dän hia mank en dise Botta Paun een bät reeschen. Jo, fangt daut Kjees aul aun to vedeiwen. Doa, ekj hab mien Grilled Cheese Sandwich reed. De Kjees es sea vedeift. Seet mol. Un dise Sandwiches schmakjen sea scheen met irjent eene Supp toop. Ooda dee en Pizza Sauce aunduken, ooda soone roode Bockeljaunsupp. Daut wudd de Sandwiches soo scheen schmakjen. Un dan wudd jie uk ieescht Fleesch nämen kjennen, oba vondoag hab ekj mie dan bloos disen Sandwich jemoakt met disen Kjees. Soo, un dit bät Kjees hab ekj noch äwent jehoolen. Daut woa ekj nu bloos en een Listje nämen, dan woa ekj daut em Iesschaup oppbewoaren. Ekj jleew, dit woat veleicht nich grulich soo lang oppbewoaren, oba fa eene Wäakj es daut daut. Soo, un dan hab wie daut ieescht wada em Iesschaup reed, wan ons daut fält. Un dän Nacho-Kjees, wan wie dän nich een Stekj haben em Iesschaup jehaut, dan es dee uk noch to brucken, toom een bät eefach oppschmäaren, dan es dee fein dikj jenuach. Un daut schmakjt dan uk noch scheen. Ekj hop, jie haben dit jejlikjt un wie seenen ons daut näakjste Mol. Bye.